manaripalitan ti panagsagana dagiti naduma-duma Universidad ken Colegio de Ilocos Region para iti mapatpadaanan a panaglukat iti limited face-to-face classes iti biyang iti tertiary education. Iti interview ti Bamborajo Lonion kini Danilo Bose, Officer in Charge Chief Education Program Specialist iti Commission on Higher Education Region 1 kinunana nga paman ama isa pinalan dagiti paganurutan para iti panaglukat iti daduma a degree programs ken no nakasaganan dagiti pagadalan ket mabalindan arugyan inton second sem iti limited face-to-face classes kariti Universidad ken Colegio de Region. Malaksit iti data ket mararimaan pa ilang ti assessment kay say angkat dagiti pagadalan tapno may pasigurado ti kinasagana da iti panaglukat iti klase. Talo iti kondisyon ti panaglukat ti limited face-to-face classes. Umuna ka trumbang abakunado ti estudyante ken manusuro. May kadwa ket trumbang adda iti koordinasyon ti local government unit ken ti may katlo ket may nurot iti health protocols ti set up ti classroom ken dagiti dadua pay a pasilidad. May palagip asakbay ti daytoy ket adda ti pakpakawnan a direktiba ti CHED ken IETF seknal iti panakaypalubos iti limited face-to-face classes iti Colegio ng Sigon iti CHED Region 1 ket maruray pay lang itay ti pirma ken panakay sa pinali iti paganurutan. Magnamnama iti nadakamat nga ahensya nga paman ang may paulugan dagiti paganurutan ket aglukatan ti application dagiti Colegio iti panaglukat iti klase. Pasatman ti interview ti Bamborajo Lonion ken ni Mr. Danilo Bose, Officer in Charge Chief Education Program Specialist in CHED Region 1. Mga conditions na makapag-offer din ni schools tayo iti limited face-to-face. Una-unay na kailangan nga dagiti teaching and non-teaching personnel ken estudyante dapat bakunado. Number second, kailangan iti concurrence iti local government units tayo kasi nga once our higher education will open, of course, the transportation open, iti business establishments around our higher education institutions will also open. And number three, kailangan ma-retrofit iti eskwelahan tayo. Ibig sabihin ma-retrofit dagiti classrooms, ma-retrofit dagiti library, laboratories, canteens, and other parts of the institution. Tapos ma-ensure the safety of the student once they go back to their respective institutions. For signature na yung ating guideline, but we have already made meetings and advocacies at damod ng meeting in the JED Central Office tungkol dito na-discussion with the higher education institutions and of course our local government units. In fact, we've already conducted meeting with our local chief executives to inform them about the latest developments for the opening of limited face-to-face. So, tapno kasta barbaring makarugi tayo iti limited face-to-face. CIs are ready and they inform us and they submit to us the necessary documents, and then it's possible by December pa. Sabi ko nga, while they're preparing, kasi nga masunga din iti second semester. So mostly digitin makasasao tayo mostly they prefer nga start its second semester kasi nga yung preparations mo to give them time nag-prepare mo. Basta di ba narita ni Mr. Danilo Bose, Officer in Charge Chief Education Program Specialist iti Commission on Higher Education Region 1 when iti CHED Region 1 iti panikiman iti Bamborajo ken kuana. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Lonion, Basta Radyo. Bombo!